Цӕгат Кавказы энергийы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй электрон тыхы цӕттӕдзинад зымӕджы уавӕрты кусынмӕ ӕмбӕлгӕ уагыл ис. 2010 2020 рӕстӕгмӕ куысты цӕттӕдзинады паспорт филиал Цӕгат Кавказы энергийы разамонӕг Таболты Алыксандрӕн снысан кодта электрон тыхты хӕдзарады объекты цалцӕг ӕмӕ рацарӕзты департаменты разамонӕг Харебаты Олег. Уый куыд бафиппайдта, афтӕмӕй цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ баххӕст кодтой пъланмӕ гӕсгӕ. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй цӕрджытӕм электрон тых цӕуа ӕнӕкъуылымпыйӕ. Цӕгат Кавказы энергия зымӕгон рӕстӕгмӕ цӕттӕ кӕй у, уый къухы бафтыд специалисттӕ сӕ куыст бӕстонӕй кӕй баххӕст кодтой, уый руаджы. Арӕзтадон ӕмӕ техникон куыстытӕ специалисттӕ бакодтой 76 центры. Ныссыгъдӕг кодтой электрон тыхты линитӕ 28 гектары фӕзуатыл. Ногӕй баивтой телтӕ. Ӕдӕппӕтӕй 222 километры. Оперативон цалцӕггӕнӕн къорд ифтонггонд у ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй дӕр. Мобилон къорды ис фараст специалисты ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйы цыппар иуӕджы. Ӕвӕстиаты цаутӕн снысан кодтой 17 къорды. Ӕдӕппӕтӕй 135 адӕймаджы ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйы 32 иуӕджы.